Cộng trừ nhân chia trong tiếng Lào nói như thế nào? Hôm nay học cùng nhau nhé. Cộng, cộng trong tiếng Lào là ບວກ, ບວກ. Ví dụ, 1 ບວກ 1 ເທົ່າກັບ 2. Trừ trong tiếng Lào là ລົບ, ລົບ. Ví dụ, 6 ລົບ 3 ເທົ່າກັບ 3. Nhân, nhân trong tiếng Lào là ຄູນ, ຄູນ. Ví dụ, 4 ຄູນ 2 ເທົ່າກັບ 8. Chia trong tiếng Lào là ຫານ, ຫານ. Ví dụ, 10 ຫານ 5 ເທົ່າກັບ 2. Bằng trong tiếng Lào là ເທົ່າກັບ. Ví dụ, 2 ບວກ 2 ເທົ່າກັບ 4. Lớn hơn, ໃຫຍ່ກວ່າ. Ví dụ, 5 ໃຫຍ່ກວ່າ 3. Nhỏ hơn, ນ້ອຍກວ່າ. Ví dụ, 4 ນ້ອຍກວ່າ 8. Phẩy trong tiếng Lào là ຈຸດ. Ví dụ, 1,5, 1,5, 8,5, 8,5. Vâng, đó là phép cộng trừ nhân chia trong tiếng Lào. Và hôm trước mình có đăng video dạy về số đếm trong tiếng Lào rồi. Mọi người cứ lấy số ở trong video đó và cộng trừ nhân chia thử xem nhé. Nếu mà mọi người muốn học tiếng Lào nhiều hơn, hãy liên hệ Tiếng Lào TV, thông tin trên đầu trang nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều đã theo dõi video Tiếng Lào TV. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ, ພົບກັນໃໝ່. Bye bye.